naran Caetano dos Santos, husi suku Leimea Sorimbalu, postu administrativu Hatulia, munisípiu Ermera. Ha'u simu ona vasina COVID-19 ho doze kompletu. Hahú husi doze ida, doze daruak, no doze datoluk. Sente seguru loos ba ha'u-nia an, ba ha'u-nia saúde. No haforsa liután ha'u-nia imunidade hodi kontra hasoru moras COVID-19. Mai ita hotu simu vasina COVID-19 ho doze kompletu hodi proteje ita-nia komunidade no ita-nia nasaun husi moras COVID-19.